Heyama hubege sada pandita marjamita inne mana. Sia sude pati ni debata na perjolo sapena pa 10 hola sada do naru ikot. Ala hola sada do pati ni debata na berhata ikon. Ima pati palimahon. Jari tuhamuhu akka ianak konami akka remaja na poso. Sotung mangalo hotu na tua-tuam. Oloi mana tua-tuam. Alana ido debata na tarida inato. Iko pasang apomu dan atorasmu asa mertua ho bla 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 ne mana. Alai hurok matu ho paditanami. Satabi ate amang. Ia nani dok komunai hola di bahasa Batak doa dong songoni. Molo iberek kamu hukum Taurat dalam bahasa Indonesia. Danga dong amang di dok kondisi berkata harus. Hormatilah ayah dan ibumu ini. Danga dong kamu harus menghormati ayah dan ibumu dangin. Jala molo tacek musi amang di bahasa Inggris na idok maisi honor thy father and thy mother. Danga dong isod kata-kata mas manang soul. Molo misalnya adong kata-kata mas, misalnya you must honor your father and your mother manang nasongoni bahasa na manang. Berarti toh mader komunai. Misalnya di setiap terjemahan ke semua bahasa adong kata-katai baru petohot to. Jadi na huruk tu hamu amang paditanami molo marjami tahamu tolong majo literasi munai unang rendahian. Jala referensi munai amang unak pala siap bahasa Batak. Cipata berek kamu tong referensinya siap bahasa Indonesia menang bahasa Inggris molo pordu siap bahasa Ibrani asal lebih jelas. Alai do koko stehau bapai mtehau bapai dang naso pintar amang dak naso cerdas dang naso manggurui. Alai unang atong gabe hata munai manang jamita munai gabe blunder tu diri munai sendiri. Kalau itu nah hodo amang. Satai bide.